iti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umaymang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisen da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income or nosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam, ti pakasaritaan nga intaik kan biag ita, ket nagapu kan ipagayam tayo, ang nagpailinged itinagan nga Sheena. Ngem sakbay na, kayat kumanpay nga iebkas tinalaos a panagyaman ko kada kayo amin, gapu iti kanayon a panagdangdangagyo kadagiti drama nga upload tayo. Kastameten kadagiti naayat ken naanos nga nag-subscribe ditoy channel tayo. Makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan. Sapay kumata di kay mauma, ket itultuloy yo ti agdengeg ken mangtarabay kadagiti sumarsarunupay nga upload tayo. Intay man ituloy nga basaan ti surat ni pagayam tayo nga Sheena. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, may saakmet kadagiti naayat a dumdumngeg iti programam ket naawi sakmet nga agsurat tapno inak ibinglay toy padas ko. Ket sapay kumata mapili yumet nga idrama. Kidawak nga ilinged na kumalatan itinagan nga Sheena, manipod probinsya ti Kawayan, Isabela. May kadwalaang atukad ti high school tinalpas ko, gaputa jakon nagtuloy pay anagadal, idinatay dagiti dadakkal ko. Nasapaak ang nagtrabaho, agingga anaam-amok ni Ivan. Ket nagdan na kamin nga uray agad adal pay laeng daytoy. Katapno nalawag ti amin, kastoy man ti pakabuklan na. Inawat kayo ditoy. Gaputa amok nga awan sa bali at tumulong kada kayo no di siyak metlaang. Gabdiyo ko na nakanunungak ti inaramid yo. Second year college ka pa ilaang Ivan ngam nakasikugkan. Di ka man laang nasyan kanyak. Di mo man laang pinanunot dagiti rigrigat ko tapno mapaadal ka laang. Kuha na nang, pasensya kayon. Anyang nga rod, kat nailawaan kami mat ka ni Sheena. At dalitan, maandan kami ton iti anak. Kat si Kamachina, saan nga umdas arason ti kinaawan ng dagiti dadakkel mo, tapno makiasawa kan adagos, iti tawen mo lang a 18. Adupay ko mati mabalin mo nga aramidan para iti napinpintas pa'y amasakbayam. Pasensya kayo, nanang. Amumatlaang ka diti agtrabaho iti unag ti balay. Kabisado namin dagita nanang, nagagat ni Sheena. Saan asika ti damdamagak, Ivan? Ni Sheena? Wan, nanang. Nasayat nga rod no kasta. Gaputa si kaamin ti mga ramid kadagiti trabaho dito'y unag ti balay. Kabayatan ti panagtrabahok. Tapno adda kanan tayo kan pagadal ti asawam. Pagadalan nakpay lang ka din, nanang. Natural! Masapol amalpas mo ti kursom. Iti kasta, makatrabaho ka kat mabiyag mo to ti pamilyam. Umaykan, Miko. Agmeryendatan, kabayatan ti panagsarsarita ta. Ay, thank you, Sheena. Oh, ato iti Diyos kan sandwich. Pasensya ka lakuman iti tsurak, Nagadungamin ti linabaak, naglinisak pa'y dito'y balay. Isojak pa'y nakadigos. Jak pa'y na ornos ti bagi. Ay naman ti parikot iti day ta kanyak, friend. Ala, kasla nagadungag pa iso ti pakakumikumam dito'y balay yun. Katuan, siyak amin ti mga asikaso dito'y balay. Adang amin trabaho ni nanang. Kan agad adal mo't ni Ivan. Sa bagay, talaga ang kasta ti may sa pamilya. Kasapulan ti panagtitinulong para itinapinta sa masakbayan.
Oy, friend. Saan ka kadi marigatan? Medyo marigatan akmat friend. Ngamno kasi dyan mariknak ti bannog ko, agi na naakpay. Sakon tumanan ituloy no makainanaak. Ay, Flang. Gusto ter aramidem, friend. Nang runa kat juntis ka. Di ko nagbambanog. Amom friend, kasla di nakpay lang maaklon ni Nana Linda para ka ni Ivan. Ay na, rumbang lang nga awatan ni Nana Linda. Siyempre, nasaktan siya. Gapo iti panangasawa ni Ivan ang nasapa. Nang runa kat agad adal pay. Mamati ka maaklon na kanto. Kaanon tupay ngay. Amumat nga ulila akon. Iso nga kailiw ko ti pamatag ti maysa nga ina. Ay na, basta pagtali na edam ti kinagagan. Kan kinasingpet mo kas manugang ni Nana Linda. Tungpalam dagiti bagana. Kasmat lang iti panang tungpal mo iti day dinanang mo. Idi addapay dito'y abiyag. Itatanagpas nga yan ni Sheena. Rumbang lang nga mas igaad mo pa iti agadal para iti masakbayan to ti anak yo. Mawatam, Ivan. Wala nang. Isumutir aramida. Ipalpalagip ko laang. Saan mo ko man asayangan ti may kadwa agundaway nga inted ko ken ka. Kat si kamat Sheena. Rumbang na lang nga adalam anaimbag ti panangaywan iti anak yo. Dayta nga rod ti parikot nanang. Diyak ngamin ammo no kasano ti husto panagaw awer iti ubing. Halala. Sige, tay surok ka. Ngam kasapulam ti agbalin anatulnog kanyak. Tapno mabibiit mo amasuro dagiti ibagak ka. Uwan nanang, agyaman akunay kada kayo. Agawit ka din, Ivan? Uwan, Chris. Abay ka di. Aday ayam iti basketball ita, bro. Sana makaumay ni Joel. Amang ano kaya't mo ti sumuro tapno makompleto ti team. Basketball ko nam? Uwan! Sana balitawan mo't klase tayo ti bigat. Uy, sika manipod na nga sa awakan. Saan ka na sumursurot kada kami? Uwan niya, umay ka. Tapno makaliwak sa'y kamat. Sige, bro. I-text ko pa ni Sheena. Sana, bro! Amang ano di na kami palubusan ni Commander. At to'y tigat-gatangon balasang ko. Agyaman tata. Nay, kasla na nagtipang panunutom sina. Apay nagapa kayo iti asawam? Saan mo tata? Ngam, jak ilibak. Isungarod ti parikot ko. Ay, kanayon ko ang makita ni Ivan na makikuykuyog iti grupo dayjay a Chris. Ay, sana rumbang ang makikuykuyog iti dayjay a tao. Sana nasayat nga impluwensya ken kwa na dagijay. Day takit nga rod tata Dante. Ti parikot ita, kat no kasanok abagbagaan. Amangan nga minong tanak ni Ivan. Ken may sapay. Amangan numangag na kami ni Nanang Linda. Ay, amok ni Linda balasang ko. Nasingpet dayjay. Man nakaawat a tao. Rumbang lang ay bagam ken kwa na ano anya ti parikot yung agasawa. Iti kasta matulungan na kayo. Kasapulan nyo pa'y lang ti panarabay dagiti dadakkel nyo. Gaputa ubing kayo pa'y. Iso saan arumbang abukudam ti parikot mo. Ay na! Nag-cute ti anak mo! Siyempre man imala iti inana. Ala, bungis-ngis nga ubing, oh! Wen nga rod. Iso tiliwliw mo kastoy anabanuga kan malmaldayak. Malidliday ka? Apay, aging ka kadiita kat saan kayo pa'y nga okay? Kanina na Linda? Saan aday ta, friend? Kinapudno na? Okay kamin kaninanang. Kanayon to pa yung ti panagsarita mi. Anya ngay nga rod ti kunam apaglidayam. Ni Ivan ti parikot ko ita. Apay, ada babae na?
Ay na, iti da ita kinapintas mo. Maaramid na ka, di ti mangisukat ka? Awan babae na friend. Ngamkit di. Nabarkada. Os, ganun? Kanayo na marabyan nga agawid. Anyang iti aramiden da kadag iti barkada na. Basketball, billiards, computer. Kalpasan na, agiinom dan tumatan. Hala, kasanungan ti panagadal na. Day takot nga ti may saparikot ko. Mabaybayan nan ti panagadal na. Gapo iti barkada na. Saan nga mo ni nanang dagita nga aramidan ni Ivan? Kasaritan ni Ivan, friend. Bagbagam ti asawam. Amangan nga minumangag na kami ni nanang. Madanagan hak. Diyak kaya tamasayang tititad ni nanang agundaway para kada kami ka ni Ivan. Ay, amukon. No saan kayo makapagsarita? O, di i-text mo siya. Text ni Ivan. Uno, iti messenger, i-chat mo. Ibagam kan kuha na, dagiti saksakitam. Agsarita taman iti nalapat siya na. Oh, apa yung makaungungat ka ngay, Ivan? Kasano, nagado ti Artem. Kunak no importante, dagiti text mo. Sapay na kat atidog. Inaramid ko tikas jay. Gapot adyak kayat amang nagtinam nga agap apata. Ken may sapod no matintext ko ang mabaybay amon ti panagaadal mo. Gapo iti panakibarbar kadam. Masansan pa yan ti panaginom yo. Agtal na ka. Nakado ka na. Anay ko, apay nga agsipat ka ngay. Gapo iti panakibarbar kadam. Nasursurong pa yan ti kumabil. Shh! Di ka kamkamaling nga agipulong kanina nang ha? Isungarod nga in text ka. Tadyak kayat amang na ti panagrekyarta. Tadyak kayat amasayang ti intad na agundaway tapno makaadal ka. Sa dino ti papanam, Ivan? Ha? Ne, ada kayo gayam dita, nanang. Wan, itayak pa'y nga adda ditoy. Kat nangag ko amin ang nagsaritaan nyo iti manugang ko. Anya? Inawat ko tinasapa a panangasawam, gaputa dakat nga ruden sungsong batam ken ni Sheena. Pinagyan kayo dito'y balay. Kat aging ga ita, pagad-adalan ka pa'y laeng. Iti kasta, makalpas ka. Kat makabirok kanto iti napintas at trabahom, nga iso ti pangbiag mo iti pamilyam. Ngam ti jak maaklon, kat ti di mo pa nakalpas iti kursom, gapo kadagita nga barkadam. Nanang. Timati, naaramid mo pa'y akabilan ti asawam? Tapno ibagakken ka, Ivan. Uray pitiklaeng ko ba? Jak pulos nakaraman iti day di amam. Ita, kinabil mo ti asawam, gapo iti panang bagbaganaken ka? Pasensya kayo, nanang. Amamunak mat siguro, Ivan. No anya ti imbagak, aramidak. Ita, agpili ka. Ti panagadal mo, wano ti barkadam. No pilyam ti barkadam. Awanan namaan nyo at tulong manipod kanyak. Nanang, agidan tayo na amangan. Oh, apay ni Ivan. Di mat bakasyon dan? Ay, nasapa rin mo, nanang. Mapan ka no agi-submit iti resume. Barang maala iti kumpanyang ayan ti barkada na. Isupay ka no ti masweldo na nga uray part-time job laeng. Ay kat nasayat nga rod. Nupudno day ta nga imbagam. Ay, nuwan nanang. Kinapudno na. Umiw-iwas matan kadag iti barkada na. Masapsapa matan nga agaw awid. Kan saanan nga agin inom. Nasayat ano kasta? Nanang, agyaman ak unay kada kayo. No awan kayo. Diyak lamon no anya tinapasamak ka ni Ivan. Naimbaglaangan anasapa na palagipan. Sheena anak. No kasjay nga da parikot yo. Di ka kumaagduado amang ibaga kanyak. Siyak ti inayo. Adda aklaang ditoy. Nakasagana amang tulong kada kayo. Ivan, naibangko kunti ka gudwa ti sweldo manipod iti part-time job mo. Nasayat mo nga rin kasta, Sheena.
Talaga kasapulan tati agurnong. Ken aginot. Nang rona. Ket may sapay atawon ti palabsan. Sakbay malpas ti alalag a kurso. Wan nga ron, isong ay karkarigatak mo ti makaurnong, oray sa kabasit lang, manipod iti online business ko. Aywan gayam. Inton bigatan ti kasangay ni nanang. Anya nga ta tinapintas nga irigalo taken ko na. Ay, aldaw gaya mo na. Naladawak mo na nagring. Adamot box itirabaw ti lamisan ko. Anya nga iday to'y. Adamot nakasurat. To our beloved nanang. Happy birthday. Ay na. Nagiti anak ko na ya. Ay, kunaklakit din no nalipatan dan nga kasagay ko ita. Saan mo't gayam? Anya ka taday to eh. Wow! Rilo! Ay na, nagpintas mo't tanday to'y arilo. Ay na. Happy birthday, nanang! Happy birthday, nanang! Agyaman na ang anak ko. Nang runakin ka, Sheena. Ay na, nakaragrag sa kak anak ko. Awan ti rumbang nga pagyamanan niyo, nanang. Syakit di ati agyaman kada kayo. Ado dagiti insuro yo kanyak. Asaan nga na isuro day dinanang ko. Agyaman nak. Gapo iti panagayat kan panangaklon yo kanyak akas manugang yo. Ay na, Sheena balasang ko. Gapo kada kayo amin dagitoy nanang. No saan agapo kada kayo? Saan mat ngagbalin anasaya ti masakbayan mi kani Ivan? Ket sa anak to ama uma nga agyaman kada kayo nanang. Adupay dagiti rigat ken pannubok a nagdalanan mi sakbay ti panagturpos ni Ivan iti kursona. Ket ita agtallo atawan na metten ijay Dubai kas maysa a hotel manager. Intuloy ko met tinagadal ket kaasi ti Apo agturpusak metten ita atawan. Naragsakak a mangibaga nga iti mabiit ket mapan kami metten ijay Dubai. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Toy pagayam mo, Sheena. Ken ka pagayam, Sheena. Saan atubang ti kinarigat ti panagbiag tapno maragpat tayo dagiti arapaap tayo. At damot laeng kada tayo nga agsalukag ken agsakripisyo tapno agbalin a napintas ti masakbayan tayo. Kablaawan ka iti panagbaligim. Alakastan pagayam, Sheena, ket pagyamanak unay tiing ka panagsurat ditoy programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.